Хуссар Ирыстоны дыууӕнӕртыккӕгӕм июлы нысан кӕнынц национ дзыллон информацион фӕрӕзты бон. Уый у ахӕм бон, ӕмӕ Ирыстоны зӕрдӕ мыхуыргӕнӕн станоктӕ ӕмӕ радиоуылӕнтимӕ иумӕ куы фӕкусы. Бӕрӕгбоны мах кад кӕнӕм ӕрмӕст журналисты дӕсныйадӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕ цард ацы профессийӕн чи снывонд кодта, уыдонӕн. Мах, журналисттӕ, дзурӕм, иннӕтӕ куы ницы фӕдзурынц, уӕддӕр. Ӕмӕ хъахъхъӕнӕм нӕ историйы куыд ирддӕр цаутӕ, афтӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы зын период дӕр, ӕмдзу кӕнӕм нӕ республикӕйы рӕзтимӕ. Кӕд ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ адӕймаг бирӕ цыдӕртӕ ферох кӕны, уӕддӕр журналисттӕй рох ницы у. После того, как была образована Республика Южная Осетия, у нас началось государственное строительство. И в этом плане много было сделано в плане создания информационного поля, которое бы охватывало все сферы. И все началось с того, что было создано Министерство информации и печати. После этого пошла работа по законодательным каким-то документам, по принятию законодательных инструментов, таких как закон о средствах массовой информации. Начали работать газеты, появились новые газеты у нас. Начало работать телевидение. Впервые было создано государственное информационное агентство. Ацы бон хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Растдӕр дыууӕнӕртыккӕгӕм июлы 1906 азы рацыд фыццаг газет ирон ӕвзагыл «Ирон газет», зӕгъгӕ. Уӕдӕй нырмӕ рацыд 102 азы, фӕлӕ журналисты мисси баззад ӕнаивгӕ. Адӕмы хъуыды ӕмӕ эпохӕйы азфыст парахат кӕнын. Фыццаг ирон газеты рауагъдад райдыдта редактор Бутаты Асланбегы рухстауӕн куыстӕй. Уӕд дзырдтӕ ӕрмӕст информаци нӕ уыдысты, фӕлӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕныны тохы сӕйраг фӕрӕз. В начале 90-х годах, 94 или 5 год, я не помню конкретно, но тогда состоялось заседание Министерства информации и печати, которое я тогда возглавлял. Там были многие представители общественности, писатели, журналисты наши. И мы хотели определить дату, когда бы мы стали отмечать День печати, День Осетинской печати. В этом плане все шло своим, как говорится, путем, принимались какие-то новые решения. В этом плане встал вопрос о том, что у нас у журналистов тоже должен быть свой особый день в календаре, который бы отмечали. И мы не захотели повторять то, что вот было, перешло от советского прошлого к нам. Ну, у нас были дни, День учителя, День медицинского работника, там, День строителя. Это все осталось от советских времен. Но в СССР были День печати, где все знали, что 5 мая это день радио. Но мы пошли другим путем и захотели, чтобы это был праздник для всех. И для журналистов газеты, и журналистов телевидения, и работников Дома печати, и работников телевидения, и информационщиков, и в том числе и преподавателей журналистского факультета. И вот все, чтобы объединили в один день. И когда вот с этим предложением вот, мы обратились, то стал вопрос, когда его проводить. Ну, собрали мы всех, кто к этому имеет какое-то значение. И тогда долгих споров не было, потому что тогдашний редактор газеты Юра Габараев сразу сказал, что долго думать, давайте 23 июля. Это день рождения первой осетинской газеты, Ирон газет. И никаких споров больше не было. Все сразу с этим согласились, сказали, да, вот так и будет. И с этим мы пошли к президенту Людвигу Чибирову. И он согласился, если у вас такое решение, он говорит, не против, и включили его в список календарных праздников Южной Осетии. И с тех пор уже 30 лет вот этот день отмечается. Ирон газеты нысаниуӕг уӕды рӕстӕджы егъау уыд. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты алы номырмӕ дӕр. Хъӕуты йӕ хъӕрӕй кастысты. Газет баиу кодта ирон интеллигенци ӕмӕ ӕрӕвӕрдта литературон ирон ӕвзаджы бындур. Газета печаталась с одной целью, чтобы осетинские деятели литературы, журналистики и общественные деятели получили возможность печататься где-нибудь. Печататься где-нибудь, чтобы доступной было. Ну, вначале главной задачей этой газеты было установление и развитие братских отношений между народами Кавказа. И прежде всего особо, на особом месте стала идея дружбы с русским народом. Абон республикӕйы медиатыгъдады ӕнтыстджынӕй сӕ бынат ӕрцахстой паддзахадон телерадиокомпани Ир, мыхуыры фӕрӕзтӕ Хурзӕрин, Южная Осетия, Республикӕ, журнал Фидиуӕг, информацион агентад Рейс, стӕй ма Хуссар Ирыстоны университетон телеуынынад ЙОГУ ТВ. Время стремительно приносит свои изменения, и на сегодняшний день читатель, зритель даже уже не открывает сайты, не включает телевизор. Вся информация сегодня у нас в гаджетах, и мы получаем и видеоконтент, и визуал, и фото, и большие тексты в социальных сетях. Поэтому здесь тоже государственные СМИ очень быстро трансформировались под эти изменения, под эти требования. И наша государственная телерадиокомпания ИР представлена и в YouTube-канале, хотя периодически блокируют по каким-то требованиям YouTube, неважно. Представлена в Телеграм-канале, поэтому не нужно обязательно ждать выхода новостей для того, чтобы узнать новые репортажи и новостную повестку нашего телевидения. Достаточно просто открыть социальные сети и узнать все передачи, все, что есть. Ну, точно так же у нас электронные средства массовой информации, единственное государственное информационное агентство РЭС сегодня очень активно, оперативно работает, и можно с уверенностью сказать, что для того, чтобы узнать все события, которые происходят в Южной Осетии, для человека, живущего вне республики, достаточно просто открыть телеграм-канал РЭС и убедиться, узнать всю информацию, которая вас интересует. Кроме того, мы с вами понимаем, что в последнее время в сфере геополитических изменений появилось новое приложение «Макс». Туда тоже оперативно перешли наши СМИ. Ну, это как резервная площадка или как основная, пока непонятно, но в любом случае мы представлены и в Максе, и ВКонтакте, и во всех социальных сетях, которыми пользуются наши читатели, наше общество. Кӕд ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы адӕм фылдӕр информаци исынц интернетӕй, уӕддӕр дзыллон информацион фӕрӕзтӕ баззадысты, ӕцӕгдзинад чи хӕссы, кӕсӕджы размӕ, арф анализ чи кӕны информацийӕн, ахӕм фӕрӕзтӕй. Конечно, профессиональное экспертное сообщество пророчило печатным изданиям, газетам очень такое невеселое будущее, прогнозируя даже отмирание печатных изданий. Но, на мой субъективный взгляд, сегодня, когда мы получаем неконтролируемый поток информации из гаджетов, и когда, в принципе, человека даже не спрашивают, хочет он эту информацию получить или нет, мы просто находимся в потоке больших уведомлений. Мы находимся в потоке уведомлений, которые еле успеваем удалять с экранов наших телефонов. Зачастую информация бывает агрессивная, неправдоподобная, не интересующая нас. И сознание человека очень быстро переутомляется. И вот именно вот в этом новом тренде, который сейчас появился, называется такая цифровая усталость. Вот в условиях цифровой усталости, мне кажется, что читатель вновь может возвращаться к печатным изданиям, газетам, потому что распределение информации по газетным полосам, по рубрикам, это создает вот не этот хаотичный поток новостей, а такую структурную картину происходящих событий. И газеты, и чтение газет всегда будет оставаться признаком хорошего вкуса и высокого интеллектуального уровня. А сами газеты будут продолжать нести в себе функцию сохранения культуры чтения. Кроме того, наши газеты являются еще и источником сохранения тех событий, которые у нас происходили. То есть в нашем государственном архиве хранятся огромные подшивки наших газет, которые отражают судьбу нашей страны в самые разные исторические периоды. Поэтому роль печатных изданий, она по-прежнему остается высокой в Южной Осетии. Я не знаю, как в больших городах и странах, но для Южной Осетии печатные издания остаются актуальны, и у газет всегда есть свой потребитель и свой круг читателей. Фӕстӕ нӕ лӕууы журнал Фидиуӕг дӕр. Редакци кусы йӕ размӕцыдыл, цӕмӕй дзы цы фыст цӕуы, уый уа цымыдисон. Фадат дӕтты ӕвзонг журналисттӕн ӕмӕ фысджытӕн сӕ статьятӕ адӕмы рӕгъмӕ хӕссын, ӕмӕ сын уыдон сӕхи рады скӕнынц ӕмбӕлон аргъ. Единственный национальный журнал «Фидиуӕг», который выходит на свет раз в 2 месяца, также активно поддерживает творчество молодых писателей и публикует уже произведения и прозу наших известных осетинских писателей. Стоявших у становления осетинской литературы. Здесь роль Фидиуаг очень высокая. Буквально месяц тому назад журнал и руководство журнала провели конкурс среди молодежи, среди подростков, школьников. И очень активное участие принимали учащиеся в основном сельских школ на выразительное чтение самых популярных произведений наших осетинских авторов. Этот конкурс поднял такой азарт и здоровый адреналин не только у школьников, но и у их родителей. Поэтому здесь журнал «Фидиуаг» также проводит большую работу по сохранению культуры и осетинского языка. Телеуынынад у цӕстӕй фенгӕ цауты алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ радӕттыны фӕрӕз. Республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ хуымӕтӕг цӕрӕг адӕмы диалог. Хуссар Ирыстоны журналист уӕвын у сӕрмагонд бӕрндзинад. Мах фыссӕм ӕрмӕст хабӕрттӕ нӕ, фыссӕм ӕрыгон паддзахады нырыккон истори. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаджы сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын эфиры ӕмӕ газетты фӕрстыл. Профессионалон ӕнӕфӕцудгӕдзинады ӕппӕты тӕссагдӕр фӕлварӕн у хӕст. Август дыууӕ месяцтӕм аз. Цхинвал куы сыгъд, уыцы ӕхсӕв. Ӕмӕ уӕд, кӕд Грады ракетӕтӕ тахтысты, уӕддӕр информаци лӕвӕрд цыд, рӕстдзинад фехъусын кӕй фӕндыд, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Уыцы рӕстӕджы журналистикӕ хуымӕтӕджы дӕсныйад нал уыд. Уый сси райгуырӕн бӕстӕмӕ патриотизм равдисыны иу хай, уымӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнг уыд бакусын цардӕн тӕссаг уавӕрты дӕр ӕмӕ иумиаг хӕдзарӕн йӕ зын уысмтӕ рӕгъмӕ рахӕссын канд Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы информацион тыгъдады дӕр. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир», информацион агентад «Рейс», газеттӕ «Южная Осетия» ӕмӕ «Хурзӕринӕ» сӕ разы лӕууы профессионалон хӕс, раст информаци алы цауы фӕдыл дӕр республикӕйы алы къуыммӕ дӕр хӕццӕ кӕнын, суанг дӕрддзӕф районтӕн дӕр. Сӕйраг темӕтӕ сты социалон объектты арӕзтад, цӕрджытӕ цӕуыл тыхсынц, уый хъусын кӕнын. Нӕ спортсментӕ, кафджытӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фадгуыты минӕвӕртты уӕлахизтӕ ӕппӕлын. Уымӕ гӕсгӕ акцент ӕвӕрд цӕуы ӕрмӕст политикӕйыл нӕ, фӕлӕ ма хуымӕтӕг цардыл дӕр. В Южной Осетии в 90-е годы на стыке серьезных политических перемен наши средства массовой информации играли больше идеологическую роль в борьбе за освободительное движение нашей страны. И руководители вновь создававшихся средств массовой информации работали не за высокие зарплаты, не за высокие государственные награды, а за ту идею, которая обобщала и объединяла весь народ Южной Осетии. Сегодня мы с вами живем в мирное время, и наши средства массовой информации активно развиваются, идут в ногу со временем и, скажем так, в меру своих возможностей отвечают тем медийным изменениям на информационном ландшафте, которые мы с вами сегодня наблюдаем. Абон Хуссар Ирыстоны журналисттӕ исынц бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ сӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтӕй. Уыдон нымӕцы Цӕгат Ирыстон-Аланийы журналистты цӕдисы сӕрдар Кусаты Тимур дӕр. Дорогие наши коллеги, дорогие, любимые, родные люди, я поздравляю всех нас с этим праздником, Днем национальной журналистики Осетии, днем рождения осетинской журналистики. Несмотря на то, что пока только это в Южной Осетии официальный праздник, но сегодня радует то, что даже вот сам факт того, что этот ролик сегодня крутится в наших средствах массовой информации севера и юга Осетии, что мы сегодня друг друга поздравляем все вместе, это уже большой шаг вперед, большой шаг к консолидации средств массовой информации севера и юга Осетии, шаг к тому, чтобы наше информационное поле становилось единым, таким сильным, крепким, способным противостоять любым современным вызовам и, конечно, служить во благо нашему Отечеству и большой нашей великой России, и государству Южная Осетия. Дай Бог, чтобы все планы, которые сегодня ставят перед собой наше государство, чтобы они, конечно, сбылись, и мы стали еще ближе друг к другу, еще роднее друг к другу. Йӕ мысинӕгтӕ уӕд ацы тыххӕй радзырдта Къӕбысты Георги дӕр. Уый тынг хорз хъуыды кӕны, цы стыр уӕз ӕмӕ бӕрндзинад уыд информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты раз. Фӕнды мӕ нӕ журналисттӕн раарфӕ кӕнун абони бонӕн. Уый тыххӕй мӕ ссӕдзӕм ӕнусты райдайӕн дӕр, куыд йӕ фӕуды дӕр тынг стыр хайад бахастой нӕ журналисттӕ. Иннӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын йӕ фыццаг бонӕй дӕр. Мӕнӕ уже республикӕ куы рахастам, и фӕстӕ шы куыст цыдис, чиджы куыста. Номгай цӕуылдӕр нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр джы дыууӕ-ӕртӕ адӕймагы хъӕуы бахахх кӕнын Харебаты Батрадзы, Станислав Яковлевичы, Ирина Гаглоева. Къӕбысты Георги ма ӕрымысыд, районтӕм бынӕттон телеуынынады сигнал куыд хӕццӕ кодтой, уый, цӕмӕй цӕрджытӕ хъуыстаиккой ирон дзырд, зонгӕ уыдаиккой ног хабӕрттимӕ. Уырыснӕ куы банымадта, йӕдӕй фӕстӕмӕ ӕз дӕр ӕртӕ куыстон, мӕ сарӕзтам мах дӕр цыдӕр къухсӕфтӕ, цӕмӕй нӕ журналистикӕ фӕхуыздӕр уа. Нӕ телевидени цӕмӕй районты байдайа ӕвдисын. Нӕ уӕззаудӕр районтӕй сӕ иу уыди Ленингоры, Ленингоры дӕр цӕмӕй байдайа ӕвдисын нӕ телеуынынад, адӕм цӕмӕй адӕмӕн цӕмӕй фадат уа ӕмӕ бынӕттон республикӕйы хабӕрттӕ зоной. Адӕмы хъӕлӕс ӕрмӕст лозунг нӕу. Махӕн уый у дыууӕварсон ахастыты технологи. Ныртӕккӕ нӕ сӕйраг хӕс у информацион суверенитет сифтонг кӕнын, цӕмӕй нӕ адӕмы дунеӕмбарынад арӕзт цӕуа ӕрмӕст ӕддейӕ райсгӕ информацийӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕхи национ фӕрӕзтӕй дӕр. Растдӕр бынӕттон журналисттӕ ӕмбарынц ацы зӕххы рыст ӕмӕ цин. Ахсджиаг у уый, ӕмӕ абон эфиры дӕр ӕмӕ мыхуыры дӕр кӕй хъуысы ирон дзырд. Алы рӕнхъы, алы кадры фӕстӕ дӕр лӕууынц адӕм. Арӕх ма хуынӕм ӕрмӕстдӕр дикторы софитты рухсыты фӕстӕ. Газеты иу сыф та ӕмбырдгонд фӕцӕуы иугай дамгъӕтӕй. Бирӕ хатт ӕнӕхъӕн ӕхсӕвы дӕргъы дӕр. Сайт райсомӕй дзаг вӕййы ног информацийӕ. Ӕнӕхъӕн горӕт куы фынӕй кӕны, уӕддӕр, цӕмӕй райсомӕй республикӕйы цӕрджытӕ куыддӕр райхъал уой, афтӕ базонгӕ уой сӕйраг хабӕрттимӕ. Традицимӕ гӕсгӕ ацы бон Цхинвалы кад кӕнынц журналистикӕйы ветерантӕн. Иууыл уӕззаудӕр азты чи куыста ӕмӕ республикӕйы объективон информаци дӕттыны бартӕ чи хъахъхъӕдта, уыдонӕн. Сегодня, 23 июля, мы отмечаем День национальных средств массовой информации. Ровно 120 лет назад во Владикавказе вышла первая газета «Иронгазет». Спустя годы, уже в 1924 году, первый номер газеты «Хурзарин» вышел у нас здесь, в Южной Осетии. Но, тем не менее, на протяжении последних 30 лет Днем государственных средств массовой информации, государственный праздник у нас учрежден 23 июля. И, пользуясь случаем, хотелось бы поздравить всех причастных, журналистов, главных редакторов, всех предыдущих руководителей и государственной телерадиокомпании ИР, и печатных изданий, и Комитета информации и печати, все, кто вкладывал свои силы, свой профессионализм, свой энтузиазм в развитие государственных средств массовой информации. Искренне от души поздравляю всех своих коллег во все времена с Днем национальных средств массовой информации. Прежде всего, я пожелаю всем коллегам своим здоровья, больших успехов. И я очень хочу, чтобы они росли прямо вот. Ну, я замечаю сейчас тоже, как они растут, как они стремятся что-то получить. И в этом плане я хочу, чтобы они достигли таких высот, и чтобы этот праздник всегда был для них что-то значимым, это, чтобы был какой-то порог, через который они переступили и пошли дальше. Я желаю всем нам добрых информационных поводов. Пусть их будет как можно больше, пусть как можно скорее наступит долгожданная победа, которая, конечно же, будет за нами. Мы в это верим, и мы все делаем для того, чтобы наши страны были сильными и как братья друг за друга держались, крепко поддерживая друг друга, как скалы, плечом к плечу. Я уверен, всегда будет так. И мы с вами, коллеги, журналисты из Севера и Юга Осетии, также рядом идем друг с другом. И это очень здорово. Я вас всех обнимаю, всех поздравляю с днем нашим профессиональным нас всех. Нӕ журналисттӕ кӕддӕриддӕр уыдысты раззаг рӕнхъыты, куыд комкоммӕ, афтӕ ахӕсгӕ нысаниуӕджы дӕр. Абон махӕн нӕ коллегӕтӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы профессионалон рӕзт ӕмӕ ӕрмӕстдӕр сбӕлвырдгонд факттӕ ӕмӕ хорз хабӕрттӕ. Национ информацион фӕрӕзты бон бӕрӕгбон ӕрмӕст журналисттӕн нӕу, фӕлӕ ма кӕсӕгӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй махӕн дӕр уӕвынад гӕнӕн нӕй.